Blue jay merupakan jenis burung pengicau asal Amerika yang punya warna bulu cerah menarik. Mereka gampang dikenali dari warna biru yang khas, jambul di atas kepala, dan kicauannya yang berisik. Siapa sangka, kalau burung cantik ini ternyata masuk dalam anggota keluarga burung gagak. Ia hidup di sebagian besar Amerika Serikat bagian timur dan tengah, beberapa populasi timur mungkin bermigrasi. Seperti namanya, burung ini berwarna biru. Namun, warnanya berasal dari pigmen coklat yang ada di bulu mereka. Please subscribe.